Оцу кепара цо ялсамане юьйцуш, уггаре хаза даӀват деш хӀокху дуьнен тӀехь даӀи элча хилла Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. И санна даӀват деш, дине кхойкхуш саг хӀокху дуьнен лаьттахь хилла а вац шуна. Оцу Мухьаммад, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан даӀватехь уггар дукха наха иман диллинарг хӀун ду хаьий шуна? Ӏеламчу наха хӀун боху? Уггаре дукха элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, маттаца дина долуш долу даӀватал дукха ийман диллина хилла шуна наха цуьнан гӀиллакхаш гича. И вовза ма вевзинехь, и Мухьаммад шайна хьан ма гинехь, цо шайца далош долу гӀиллакх ма гинехь, цо дина даӀват доцуш ийман чу баьхкинарш дукхох бара шуна, цо дийцина даӀват дина ийман чу баьхкинчарел. Тахана вайн тӀехь хуьлу-кх тӀаккха. Ваьш бусулбанаш ду бохуш цхьа Ӏибадат, Ӏамал вай ваьшнех кхачаме а ца хуьлу-кх вай гӀиллакхаш ца хилчахь. Оцу хазачу гӀиллакхаш вай нисдеш ца хилчахь. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, кхечу хьадисехь боху, Абу Дауд, Тирмизис далийна хьадис, Ӏеламчу наха сахьихь ду аьлла хьадис Ӏеламчу наха. Цо хӀун боху? «أكمل المؤمنين إيمانا», уггар ийманах вуьззина волу бусулба ваша, уггар бусулба волуш волу ийманах вуьззина стаг мила ву хаьий шуна? «أحسنهم خلقا». Уггар царах хаза гӀиллакх дерг ву. Царах уггар хаза гӀиллакх дерг ийман дуьззина верг ву. Ткъа гӀиллакх хаза ца хилча хӀун хуьлу цунах? Кхечу агӀор хьовсий вай цуьнга? Уггар ийман дуьззинарг гӀиллакх дерг ву, царах тӀех гӀиллакх дерг. Ийман ду цуьнгахь, ламаз ду цуьнгахь, марха ду, хьаьж ду, закат ду, шен фарзаш кхочушдеш ву, юккъехула гӀиллакх дац цуьнгахь. ТӀаккха кхочуш хуьлий ийман? ГӀиллакх дуьзна ма хуьлу, ийман дуьзна хуьлу, гӀиллакх хилча, боху элчано, Ӏалайхиссалам. Ца хилча тӀаккха даьсса хуьлу ийман. ГӀийла хилар гойту цо, оцу гӀиллакх ца хиларо, тӀаккха юкъаметтиг йохар гойту цо. Юха боху элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, цо билгал ма дина вайн: «ما من شيء أثقل في الميزان من خلق حسن». Валлахи, элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма боху: оцу къематчу дийнахь Дала мизан терза хӀоттийна вай Ӏамалш узучу хенахь, хазачу гӀиллакхал еза йолуш цу терзан тӀе Ӏамал юьллур ма яц. Хаза хир долу гӀиллакх, цул еза йолуш Ӏамал оцу терзан тӀе юьллур яц. Яъни, мел даздина хаза гӀиллакх. Оцу хазачу гӀиллакхо вай дуьгу дера декъалалле. Элчано, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «وإن صاحب حسن الخلق ليبلغ به درجة صاحب الصوم والصلاة». Дийнахь даима марханаш кхобуш, буса хиллалц ламаз деш волу стаг, цуьнан дарже кхача воккху хазачу гӀиллакхо, аьлла элчано. Хьовсийша, хьо ламазаш са хиллалц деш вац, хьо тӀекӀалваьлла буьйсанна хьайна пхьуьйра ламаз дина дӀавижина хьо, масалан. Хьайн фарз ламазаш дийнахь дан до ахь, хьайн мархий баттахь марха кхобахь, юкъ-кара суннат кхобахь, масалан. Хьо хаза гӀиллакх лелош ву-кх нахаца. И даим Ӏибадат деш волчунна царна нисвийр ву-кх хьо къематчу дийнахь Аллах Дала. Хьайн хазачу гӀиллакхашца. Цул дезий долуш шо тӀеелла терзан тӀе Ӏамал ца хилча. Хьо марханаш кхобуш, ламазаш деш, оццул Далла Ӏибадат деш волу захиде терра хьо нисвеш хилча, оццул хазачу гӀиллакхо. Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, ма аьлла: уггаре шен дукха везаш верг, уггаре шен гергахь хир верг къематчу дийнахь мила ву хаьий шуна? Шеца охьахийшор верг къематчу дийнахь, субханаллахӀ, цул деза хӀума дац-кх. СубханаллахӀ, цул хаза хӀума дац-кх къематчу дийнахь, хьо вазвина Дала, и сила долу халкъаш юкъара хьа а валийна, Мухьаммадан шен, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цунна улле хьо охьа а хаийна, цуьнан мажлисехь, цуьнца къамел дойтуш, уггар цунна герга валийна хьо охьахаор волу хӀума, цунна некъ буьйцу-кх элчано, Ӏалайхиссалам. И мила хир ву хаьий шуна? «أحاسنكم أخلاقا», шу хаза гӀиллакхаш деш хир бу шуна уьш. Шу хаза гӀиллакхаш деш, къематчу дийнахь шена улле охьа а ховшор бу шен мажлисехь. Лераме бусулба нах, элчано хӀун боху юха, Ӏалайхиссалату вассалам, амма шена уггар ца безаш берш, уггаре Дала шена къематчу дийнахь гена баьхна хир берш муьлш бу хаьий шуна? «الثرثارون والمتشدقون والمتفيهقون», аьлла элчано. Асхьабаш боху, сарсараш-м бовзара шайна, уьш муьлш бу? Эрна къамел дукха деш берш бу уьш. Эрна къамел деш берш бовза шайна. Муташаддикъунаш муьлш бу? Къамел цхьа гуттар а цхьа нехачул чӀогӀа ву аьлла, ша лакхавала гӀерташ, цкъа шен багара и дош дӀаиккхашхьана, ша харц валахь, бакъ валахь, и дош толо цо ца далош, далил ца дуьтуш цхьа нах хуьлу-кх вайн. Вайн бовза и нах. Дуккха а бу и нах. Цхьаъ багара хьаэккха цуьнан къамел. Амма и шен нийса далахь, харц далахь, и толо цо дийр доцуш некъ бац. Цо дийр доцуш, лоцур доцуш бахьана дац. И шен аьлла долу багара ара иккхина дош и тоьллачхьана. И тайпа болу нах уггар гена а хир бу шена. Шена уггар ца безаш хир бу, боху элчано. Цул тӀаьхьа боху асхьабаш: Уьш-вуьш сарсараш муташаддикъунаш бовзар шайна. ТӀаккха ахь тӀаьхьара аьлла болу мутафаййикъунаш муьлш бу, я Мухьаммад, аьлча, ал-мутакаббирун аьлла тафсир дина цуьнан элчано. Кураллаш еш берш бу-кх. Куралла ялар иллачу гӀиллакх дац адамашкахь, да. Хилийла цо куралла еш дайшца. Хилийла цо куралла еш тайпаналлица. Хилийла цо куралла еш шен лакхаллица. Хилийла цо куралла еш шен даьхница. И ша долу цунна Дала делла долуш долу хӀуманца куралла еш ву иза. АллахӀ ша цхьаъ ву боху мутакаббир, куралла еш ву. Яъни, АллахӀ ма ву куралла ян йиш йолуш. Цо и куралла йича цуьнга ца яйта мила вара? Цхьа а вацара-кх. Субхьана. АллахӀ ша шена куц дала доккху шен цӀераш юкъахь. Шен хаза цӀераш юкъахь, ал-мутакаббир, куралла еш верг ву ша боху АллахӀ. СубхьаналлахӀ. АллахӀ ву-кх хьашт волуш. АллахӀ вайга хьашт вац, АллахӀ ша цхьаъ ву-кх куралла ян йиш йолуш. Амма вай дац куралла ян йиш йолуш. Элчано, Ӏалайхиссалам, шен уггар ца безаш берш, уггар шен къематдийнахь гена хир берш, кураллаш еш берш бу. Куралла чу догӀуш дуккха а хӀуманаш ду шуна, лераме вежарий. Цуьнгахь само елаш. И куралла ю шуна стагана цхьа тӀехбеттам бахьа вай. Я кхидолу хӀуманца хьовзош, айхьа кхечунца лелор доцу гӀиллакхаш, сийсаза гӀиллакх цуьнца даладахь, иза куралла ю шуна. Лераме бусалба нах, АллахӀана уггар ца везаш верг, куралла еш верг ву шуна. Эцу куралло хӀун до дийций вай шуна? АллахӀ Дала ФирӀавн вуьйцучу меттехь даим цуьнан кураллаш йийцара. Оцу кураллица Ӏеса хилла и Далла. Волуш, волуш тӀехваьлча шен къомо хастош ма хилла ФирӀавн. Цуьнан къам цунах Дела ван реза ца хиллехь, цкъа а эр долуш ца хилла ФирӀавно ша Дела ву. Амма цо кураллаш еш, кураллаш еш, са а вуьйлуш хилла шен кураллехь, нах хастош: «Хьо, хьо, хьо вайн ван а вац», – бохуш, хьалавуьйш хилла ФирӀавн. ФирӀавно тӀаккха юха а куралла еш: «Со, со, со», – бохуш, и а велла иза. ТӀаьххьара цо хӀун дина тӀаккха? «Ана раббукумул аӀла», аллалц ца сецна-кх ФирӀавн, ша ву-кх лакхара Дела. АллахӀца тӀом хьебина цо. Ша Дела ву аьлла цо. И Дела ву ала тӀевигина долу бахьанаш хӀун ду боху Ӏеламчу наха? Ат-такаббур, куралла яр. Ӏеламчу наха ма боху, и кураллица Далла Ӏеса ма хиллахь, хьайн дегӀан лаамца хьо ваьллехь Ӏеса боху. Хьовсалаш, иза деш хьикмат. Хьайн дегӀан лаам сов баьлла, соблазн ю муьлхха а. Муьлхха а хьо Ӏеха